Thangthang niphai phli arni Karbi Nationalist Youth Council atum pen anerlo porphai hini apor pherangke amei kangni ponsi so-arlo atum aphan kacholangrem pen apran karmut atum aphan sodak akangsai pivek nangji pusi kehang. Pherangke amei along Karbi Nationalist Youth Council ameiphu Podmo Teron pen kaningje pon ke, lasonsi Dolamara Police Station keparlo Borpung havar Longki Hanse arong amekar Sarsing Terang asopi karlitang Rosmi Terangpi aphan cholangremdetsi apran karmutdet Dilip Rongphar aphan sodak akangsai pivek nangji. Kesung kepho ahemtun atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum dihin kacherapdun thek apot kachoro pajir pon. Bonta dihin kacherapdun chot ke chokche. Adai kedovek abangphu aphan ingsaivek nangji. Kedamtang ahut karlitang Sumila Ronghangpi aphan me kaichoksi apran armutdetlo. Laso along adai kedovek abangphu atum aphan pini arni anta sodak akangsai pi thekthelang. Lasi so-arlo atum apran amui kedam along dihin kerapdun chot ke chokche. Adai kedovek abangphu atum aphan sodak akangsai piji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum ta chetodunvek nangji pusi Karbi Nationalist Youth Council ameiphu Podmo Teron pen pachini pon. Team Karbi Anglong pachu abangke koson one media along theklong ateng lo bajang inut banghini abangke damlo. Setame Team Karbi Anglong kejaponvek Chief Executive Member Tuliram Ronghang kehai non mat ta hadak adim kapaledam lapuson theklonglelang. Si netum ahin pen ipudam abangke Tuliram Ronghang kehai setame haladak adim paledamsi api apo aphan aning pathetha, aning pathe chot kali. Hala trial angdeng mane court angdeng kachedanji along ta cherap chetodunvek tha. La Sumila Ronghangpi a-case along ta lapuson fast track court theklongle. Lapen non ladak ahin setame fast track court kepiji ne pine labangso alam adoklo, jongsi fast track court le pipe pulo tangte kopuson si akangsai longpo. Lapen akangsai le longle pulo tangte akaprek atum setame ane thebinpo lapuson alam ke momo ta nangdobompo. Lasi netum ahin pen ipu ingtung he government atum lapuson ingdukhak, laba ingdukhak abang chokchelo, non apor abangke otlangno meklangno atum aphan chepangtangsi alanglitum ingsai kona pusi netum ahin pen. News report, Karbi Anglong Live.